Selat Bali kencang sekali ke arah selatan. Di kapal-kapal yang memasuki Selat Bali harap melihat pasang surut di table pasang surut ya. Ini surutnya luar biasa, surutnya kapal tetap surut di Bali. Harusnya kencang sekali, harusnya kencang sekali. Jadi kapal dengan RPM 700 hanya lari 3.0 dan 3.4 sampai 4.0. Harus sampai cepat. Inilah Selat Bali, harusnya begitu kencang. Angin, arus kencang sekali. Arus bisa kecepatan 15 sampai 20 knot. Sedangkan kapal yang melawan arus kecepatan cuma 4.0 sampai 3.0. Terima kasih bagi saudara-saudara yang mau nyebrang Selat Bali harap melihat pasang surut. Terima kasih, selamat